peth i ddysgu'n Cymraeg oedd uh, fy mod i wedi symud i ardal Gymraeg, sef Ceredigion ac Aberystwyth, ac ro'n i eisiau ymgolli'n llwyr yn y diwylliant hyn. A fi wedi bod yn byw mewn sawl gwledydd eraill o blaen, ac pob tro fi wastad yn wneud fy gorau i ddysgu y iaith ble bynnag fi'n byw. Felly, o'n i ddim yn gweld Gymru fel unrhyw beth gwahanol. Cefais i lawer o gefnogiaeth gan Gymraeg Gwaith Cyngor Sir Ceredigion a gyda sesiynau dwys o wythnosol ac hefyd llawer o help uwchanegol gan fy nhiwtor Hugh Owen i fy mharatoi ar gyfer yr arholiad uwch. A sefais, nes i sefyll yr arholiad ym mis Mehefin ac nes i llwyddo. A hefyd, a jyst trwy'r uh, y hyfforddiant, roedd uh, y tutor wedi ddanfon ni i wneud hyfforddiant trwy'r Cymraeg. Nes i ffeindio fe'n heriol iawn, ond yn dda iawn hefyd. A hefyd, mae rhaid i fi ddweud uh, ddiolch i uh, rheolwr yn hyfforddiant Ceredigion Training, ble fi'n gweithio, am cefnogi fi i mynychu ar y sesiynau ac sefyll yr arholiad. Defnyddio Cymraeg trwy'r amser mewn sawl ffordd yn Ceredigion uh, yn bob rhan o fy mhywyd i. Uh, mae fy plant i yn mynd i ysgolion Gymraeg, uh, fi'n siarad efo athrawon a rhieni eraill wrth y gatiau yr ysgol. Uh, dwi'n dwi efo uh, cymdogion sydd yn siarad Cymraeg, a ffrindiau sydd yn siarad Cymraeg, a rhieni o ffrindiau fy mhlant, uh, ac yn y blaen. Felly mae yna llaw, mae llawer o, o um, siawns i fi siarad Cymraeg bob dydd, ac yn wedig yn y gwaith, fi'n siarad Cymraeg bob dydd yn y gwaith, fi gyda llawer o cydweithwyr sydd yn siarad Cymraeg, wastad yn siarad Cymraeg gyda nhw, ac hefyd mae ddigon o ddysgwyr sydd yn dod i hyfforddiant Ceredigion Training sydd yn siarad Cymraeg hefyd, a fi wastad yn gwneud ymdrech i siarad Cymraeg gyda pob person, pob siaradwr Cymraeg fi wastad yn gweld, wastad yn siarad Cymraeg gyda nhw. Rhowch gynnig arni, fel ni'n dweud ar diwrnod Shwmae Shwmae, a pheidiwch â rhoi y gorau iddi. A os mae'n cymryd deg neu ugain mlynedd i ddysgu yr iaith, dim ots. Mae'n well ar ôl deg neu ugain mlynedd i bod yn rhugl ac yn siarad Cymraeg yn y cymuned nac peidio. Felly, roedd, un, roedd hynna un o'r uh, darnau o cyngor mae rhywun wedi rhoi i fi flynyddoedd yn ôl a mae wastad wedi aros gyda fi. Dim ots faint o amser mae fe'n cymryd. Ar y diwedd, ar diwedd y iaith, y taith, byddwch chi'n rhugl a byddwch chi'n gallu siarad Cymraeg. Mae bendant yn werth yr ymdrech ac mae bendant wedi cyfoethogi fy mhrofiad o fyw yn Ceredigion.